ma libellule. En te voyant toute mignonne, blanche dans ta robe d'azur, je pensais à quelques madones drapées en un pan de ciel pur. Je songeais à ces belles saintes que l'on voyait, du temps jadis, sourire sur les vitres peintes, montrant du doigt le paradis. Et j'aurais voulu, loin du monde, qui passait frivole entre nous, dans quelque retraite profonde, t'adorer seul à deux genoux. Soudain, un caprice bizarre change la scène et le décor, et mon esprit au loin s'égare sur de grands prés d'azur et d'or, où, près du ruisseau minuscule, gazouillant comme des oiseaux, se poursuivent les libellules, ces fleurs vivantes des roseaux. Enfant, n'es-tu pas l'une d'elles qui me suit pour me consoler? Vainement tu caches tes ailes. Tu marches, mais tu sais voler. Petite fille au bleu corsage, que je connus dès mon berceau, en revoyant ton doux visage, je pense aux joncs de mon ruisseau. Veux-tu qu'en amoureux fidèle, nous retournions dans ces prés verts? Libellule, reprends tes ailes. Moi, je brûlerai tous mes vers. Et nous irons sous la lumière d'un ciel plus frais et plus léger, chacun dans sa forme première, moi à courir, et toi à voltiger.